Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas hnub no kuv tij laug Meej yuav los tham txog zaj neej neeg los yog dab neeg uas tshwm sim rau tsis tau ntev thiab nyob li xyoo 1994, muaj ib tug phooj ywg nws hu ua Vaj Tim Ntuj, nws tuaj mus ua lag luam nyob rau lub zos Hav Maj Hav Ntuag no na. Nyob li hnub ntawd tus phooj ywg no tuaj mus txog rau lub zos ntawd ces muaj ib co pov thawj txawm nug nws hais tias uas nws tuaj muag ntaub ib mev yog li cas no ces nws tau teb cov pov thawj no, muag ntaub ib mev yog peb txiaj yeeb no na, ib mev yog peb txiaj yeeb. Ces nyob li ntawd cov ntawd nws yuav tag tshuav li ib thooj ntaub, nyob tshuav li muaj li 10 mev. Ces cov sawv daws tuaj yuav yuav tag lauj, tshuav ib tug yawm pub thawj na, nws laus hnub nyoog pab mam li ntawm 60 tawm xyoo ces nws tuaj txog no txawm hais, Me tub, koj cov ntaub no koj yuav ib mev tau peb txiaj, tiam sis kuv muab ib mev no yog tag nrho peb mev no kuv muab ob txiaj rau koj xwb, koj puas kam? No ces tus tuaj muag khoom no nws txawm teb hais tias, Tau, tej zaum tsis kam as, tsis tau, kuv cov ntaub no los kuv yeej yuav kim kim kawg li lawm thiab. Ces sib hais sib hais tsis kam li na. Ces tus pov thawj ntawd txawm hais tias, Tsis kam los kav liam, muab ob txiaj rau koj ces kuv nqa peb mev, koj tsis kam tsis kam los kuv yuav nqa na. Tus yawg Hmoob ntawd tau teb tias, Tej zaum yuav tsis tau na, no rau tus pov thawj. Ces tus pov thawj txawm hais tias, Li cas los kuv yeej nqa xwb, vim tias kuv nyiam koj cov ntaub no dhau lawm ces kuv nyiaj tsis txaus yeeb tsis txaus ces kuv muab ob txiaj rau koj, koj txiav peb mev rau kuv no ces ua tsis tau tes na. Ces nyob li ntawm tus yawm Hmoob no no ces nws tau muab daim ntaub coj los txiav peb mev, tiam sis tus yawm pov thawj muab ob txiaj yeeb xwb na. Ces nws dhau lawm tau ib pliag xwb ua cas thaum ntawd ces pab mam li 9 moos sawv ntxov na, dhau lawm ib pliag xwb ces nws npaj khoom tseem mus rau lub zos tom ntej no na. Ntawm lub zos nws tuaj muag khoom ntawd rau lub zos tom ntej no mas kwv li yog li ntawm mus tawv no ces cov los hais tias ib xuab moos thiab no. Ces nws qhov mus dhau plaws ntug zos tom ntej xwb ua cas ya kiag ob tug nyuj ciab nrov vwm tuaj no, nrov vwm tuaj ces tib teb yawg thaub ncho tom ntej, yawg Hmoob no thaub ncho tom ntej li tsib dag rau dag tom no. Ces yawm Hmoob sawv tsees los txog ntawd, yawm Hmoob los yog ib tug neeg muaj txuj tshaj plaws thiab na. Ces tus yawm Hmoob sawv tsees los txog, tus yawm Hmoob rov qab ua txhav kiag nws ib zaj nyuj tooj, ntiab kiag ob tug ntawd, nrau kiag ob tug ntawd ces rov qab nrov le lawm thiab ntag na. Nrov le lawm ces rau nrau puag tom tus yawm pov thawj na, rov qab xa kiag nws cov dab rov qab rau nws. Ces mus txog rau tom tus yawg pov thawj ces tus yawg pov thawj pheej paub hais tias tus neeg no tsis dog dig kiag, yog ib tug neeg muaj txuj tshaj plaws. Ces tus yawg pov thawj txawm xav hais tias tos txog lub sij hawm noj hmo tso yawg pov thawj mam rov qab kom nws, kom tus yawm Hmoob no pw tso na yom, ces tus yawm pov thawj mam li tso tuaj mus kom nws tuag nrog dab ntub no na. Tus yawm pov thawj nws xav li no. Ces zoo rau qhov hmo ntawd tus yawm Hmoob no ho tuaj pw rau hauv lub zos uas nws muaj ib tug phooj ywg kuj sib sib kha hnov npe lawm thiab mas, tiam sis mas kuj tsis tau sib swm pes tsawg ces nws tuaj pw rau hauv na. Ces nyob li hmo ntawd no ces nws tuaj pw rau ib tug phooj ywg lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no, nws tus phooj ywg. Ces nyob li hmo ntawd tus pov thawj txawm tso dab tuaj mus, tso tus nyuj ciab tuaj mus no na. Ces nws thiab tus yawm Hmoob thiab nws tus phooj ywg hu ua Tuam Leej Kuab no txawm noj hmo. Ces ua ciav ob tug nyuj ciab nrov fwb tuaj, lawv txawm noj mov lub rooj mab na, ob tug nyuj ciab nrov le tuaj ncig kiag lub rooj mab peb lwm xwb. Ces nws tus phooj ywg hu ua tus tswv tsev mus pw ntawd, nws tus phooj ywg na, lub npe hu ua Tuam Leej Kuab no, los yeej tus neeg muaj txuj kawg kiag thiab na. Ces nws xuas tes tib puag xwb ces ob tug kab nyuj ya ya ntawd na poob thav rau av. Ces ua ciav lawv noj mov tag nrho xwb ua cas ob tug kab nyuj rov qab ya nrov leg tuaj thiab. Tib teb tus yawm Hmoob ntawd pov rhees thiab thaub ncho rau puag tom tag thiab. Tus yawm Hmoob tias, Ub, npawg, tus phooj ywg Tuam Leej Kuab, hauv nej zos no tej zaum muaj leej twg muaj txuj tau sim kuv. Koj puas paub hais tias hauv nej zos no muaj cov neeg muaj txuj muaj pes tsawg leej no na? Ces Tuam Leej Kuab tau hais tias, Ub, tus phooj ywg na, nyob rau hauv peb zos no no mas yeej tsis muaj leej twg txawj, tiam sis mas koj tuaj txog pem tom lub zos Pub Thawj tod uas koj xub tuaj txog tod na, koj puas tau muaj yeeb ncuab dhau los li? No ces tus yawm Hmoob txawm tau tias, Ub, tag kis no ces kuv tseem muag ntaub ces 1 mev no yog 3 txiaj yeeb na. Ces tus yawm Pub Thawj lub hnub nyoog pab mam li ntawm 60 tawm xyoo, ces nws txawm muab 2 txiaj yeeb coj los yuam kom kuv txiav 3 mev ntaub rau no na. Ces ua kuv tsis tau tes ces kuv cia li txiav rau nws lawm, tiam sis nws yeej chim kawg kiag rau kuv na. Ces tej zaum qhov no ces tej zaum yuav yog ces seb puas yog qhov no xwb no ces Tuam Leej Kuab uas yog nws tus phooj ywg nws tuaj pw hauv lub tswv tsev hauv na yom, tau teb nws tias, Ub, yog li mas tus yawm Nplog tod yeej txawj tso dab heev na. Koj tuaj rau lub zos Nplog tod los yog tias koj tuaj rau peb sab Moos Pheeb no no mas koj yuav tau yuav lawv siab xwb os npawg os. No ces tus yawm Hmoob no txawm tau hais tias, Ub, tuaj thawj zaug xwb tsis paub thiab, koj los ib tug neeg muaj suab nrov npe muaj txuj loj tshaj plaws li thiab, yog li no thov koj pab kuv na. No ces Tuam Leej Kuab uas yog nws tus phooj ywg txawm los nrog nws tham no xwb na, tham tau npaum li no xwb ces rov qab nrov leg npaj tom qab tuaj ces tuaj kiag ib rab riam tuaj ntsia nkaus saum Tuam Leej Kuab tus yees thab ntag na. Ces Tuam Leej Kuab txawm tias, Ub, tej zaum yog li kuv hais lawm na tus kwv tij na, tus yawm Pub Thawj tod mas nws txuj ci tsis dog dig kiag na, yog neeg dog dig xwb ces kov tsis tau nws kiag li. Ces Tuam Leej Kuab txawm hais li no rau nws na, ces Tuam Leej Kuab txawm hais tias, Tiam sis txhob poob siab, koj twb tuaj txog rau kuv lawm, koj tuaj pw ncaj neeg los yog tias koj tuaj pw ncaj tus neeg zoo, tus neeg yuav pab tau koj lawm, txhob poob siab txhob nyuaj siab, tseem muaj kuv Tuam Leej Kuab nyob ntawm no, koj tsis txhob nyuaj siab na. No ces Tuam Leej Kuab thiaj li rho kiag rab riam tib teb tso kiag rov qab na, Tuam Leej Kuab ua txheev kiag Tuam Leej Kuab zaj tib teb riam nrov fwj rov qab xwb ces mus tib teb yawm Pub Thawj hauv siab. Ces Pub Thawj ntsaj laws kiag na, ntsaj laws kiag tom tsev ces tag kis xwb ces tseem hnov tias tus yawm Pub Thawj tuag lawm no. Ces Tuam Leej Kuab thiaj tau hais rau tus yawm Hmoob ntawd hais tias, Ub, tus kwv tij na, koj tuaj muaj teeb meem li no ces koj txhob xav li cas rau kuv, es tej zaum yog tias koj xav tias koj yuav mus toj tom hauv ntej mus txuas ntxiv no ces koj mus tom hauv ntej, ho yog koj xav tias muaj teeb meem li no lawm es koj yuav tsis mus no ces koj rov qab mus tsev es lub zoo caij zoo nyoog koj mam li rov qab tuaj na, no rau tus yawm Hmoob. Ces tus yawm Hmoob tau teb Tuam Leej Kuab uas yog nws tus phooj ywg na yom, es tus tswv tsev nws mus pw ntawd hais tias, Ua li los mas phooj ywg, zaum no kuv tuaj los tsis zoo caij tsis zoo nyoog thiab ces kuv rov qab mus kom txog vaj txog tsev, es lwm hnub muaj lub caij lub nyoog los lub sij hawm zoo kuv mam li rov qab tuaj ua lag ua luam rau nej sab no. No ces tau los pais tsev lawm. Ces ua ciav nws rov los txog tom lub zos Pub Thawj ces Pub Thawj yeej paub na, Pub Thawj yeej paub hais tias nws tuaj rau hauv Tuam Leej Kuab lawm. Tab sis nyob li ntawm lub zos Pub Thawj no mas yeej tsis nyiam tus yawm Nplog tuag ntawd li na, vim hais tias nws txawj tso dab ces tso rau dab rau lawv cov zos Pub Thawj tuag tag li, cov me nyuam me los yog tias cov poj niam na. Ces nws xuas ua kaj lub sij hawm lawv muaj me nyuam hauv plab los yog tias cov me nyuam mos na yom, ces lawv tso rau lub sij hawm ntawd ces lawv tuag coob ces lawv chim chim rau thiab. Ces tus yawm Nplog ntawd nws tsev neeg kiag no ces lawv yeej paub hais tias nws yeej muaj caub muaj chim tus yawm Hmoob no lawm. Ces tus yawm Hmoob no txog tod xwb ces muaj ib tug hluas tuaj mus, kwv rab txuas tuaj mus, tias tuaj mus txiav taws no xwb. Ces tuaj txog tom ntug zos ces ntsib tus yawm Hmoob no na, yawm Hmoob txawm tias, Mus dab tsi tus hluas? No ces tus yawm Nplog txawm tias, Ub, yawm txiv, kuv yuav tuaj mus txiav taws. Tus yawm Pub Thawj hais li no na rau tus yawm Hmoob no ces tus yawm Hmoob, Ub, ua cas tim zos yuav muaj neeg qw coob tag npaum li no ces tus yawm Hmoob, tus yawm Pov Thawj no, tus tub na, tus hluas Pov Thawj no txawm hais tias, tim peb zos nag hmo peb tus yawm laus ntawd tuag lawm no ces nws paub kiag tias ub, nag hmo Tuam Leej Kuab, Tuam Leej Kuab zaj khawv koob tuaj mus raug ces tuag lawm no na. Ces nws qhia ces tus Tuam Leej Kuab tua ntawd na, ces yog tus yawm laus ces nws tshuav ib tug tub thiab na, ces nws ho mus nug ncaj rau tus tub ntawd kiag no na. Ces tus tub ntawd ho tuaj mus txawm taws li hais na. Ces nws txawm hais rau tus phooj ywg tias, ub, thaum yog peb Pov Thawj no mas peb muaj neeg tuag hauv zej hauv zos no mas peb yuav tsis pub neeg mus dhau peb lub zos no na. Ces nws tus hluas Pov Thawj txawm hais li no rau tus yawm Hmoob no ces tus yawm Hmoob, ub, li ntawd ces tsis ua li cas, ua tsaug ntau ntau na tus tub na. Ces nws txawm lug lawv lub zos los mus tsev lawm. Ces nyob li ntawm zaj no no ces tau los xaus li no xwb. Tag nrho kwv tij neej tsa sawv daws tau nrog kuv mloog thaum pib nrog thaum txog rau thaum xaus, uas peb sib cog mus mloog rau zaj txuas ntxiv tom ntej no.